Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyar mazé hodún musúlman dec, baade hodún musúlman ókkol, Filistinor musúlman ókkolor sukór faní fusé fán goríyoré nathok, drama, hámdor odigor dahá fán gorí daháte daházar. Yar baade ar kessú, zen niki Rohingya koum, Rohingya musúlman ódde Filistinor dhoilla, Rohingya koum ye tará dhoilla duk far, zulum hár ódde. Lekin aziya Rohingya koumoré already zulum háiya koum, beca beci haindé de koum, endilla koum inoré aróbbar hañdabar, aróbbar ódde tará ziyán niki acá borosa gorí accíl asé, yíanoré sáf tabah gorí féle de daházar. Háir bái enol, onorálla kessú añí aziya hóbor loi aiccí, especially zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, íbar adde ar kessú íbar sáñti membar ókkolóre Bangladecór ze zagar mazé yar age ítararé dóijjil de asé, zaga yíanor kuthor mazé tuillé hoddé endilla zana giyé. Aziya onorá kessú video footage ógere deikkó de táibo, 8 din hañsé hañsé rimandor mazé rakíl bóli hoór. Toi rimand fore baade kuthor mazé tuillé, kuthor mazé ziyán niki ítarar uore kes solai de asé, intin soli baade. Mani ítarar uore asan zubanor mazé hoitó saádde noóile hóboror mazé hoidin hoidde noó, baáttu kessú hóbor hoóri maincóttu faidé motafe. Ítarar uore zedún niki kes ókkol lagai de asé, azza fazza dhoilla boilla zedún asé eriya, honó kisimor kes aziya fonjonto honókkan mani ítarar uore aijjó sóiyi sabut gorí nofaré. Honókkan hosúr eriya, buijjó né? Yáni asan zubanor mazé hoitó saádde noóile ítara bekosúr, buijjó né? Sirif ekkán hoi faribó ziyán niki border cross kes, mani document sára, yáni passport, visa sára tará decór mazé góille hoiyóre ziyán asé yíanoré dhíka bad do. Ze niki kún harabar dhoilla boroilla hodún íbar uore kes ókkol lagai de asé, ín aijjó fonjonto honókkan mani sabut gorí nofaré hoddé endilla fúna zar. Hárikka nozore honai, zaga yíanor zibá niki fulicor boro uggwá inspector zibár nam óilde Muhammod Kaiyum hoddé, íbar torfóttu hoiyé de motafe. Te ítararé kuthor mazé tulí baade ítararé sidá mani ziyólor mazé foóñsai diya giyé hoddé endilla zana giyé. Zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, baade Moulana Mustak Ahmad sáb, baade zibá niki areggwá Solimullah, yar baade ar zibá niki areggwá Asmatullah, baade Hasan, baade Moniruzzaman né ki nam. Endilla aró hoi honno honno inoré mani fañszon, sózon bekkúnoré eriya, buijjó né? Kuthor mazé foóñsai diya giyé hoddé aziya ódde wapes endilla yían, sorry, kuthorttú ziyólor mazé foóñsai diya giyé hoddé yían zana giyé. Te háir bái enol, hotá hoibar somot ekka ulda fulda ór, hás gorí óre hoi faro, galottú sóiyi hotá no neiler, demake ham no goré, hás gorí óre. Kiyólla hoi faro, Rohingya koumoré honó dun dóri dóri hoi no, hoó no forer. Te háir íbaré ze thaimor mazé uçálama goijjé de asé, e thaimor mazé yar age átor mazé hora dil. Lekin aziya hora no de, théngor mazé biri diyé de dahá giyé, besara beci dhoilla giya gorí óre, muckil gorí óre, atta duk toklif gorí óre añça foredde dahá zar. Yar baade yó háir cúkuriya átor mazé no de, yar age ze niki átot di di hora di di óre lorail de asé, beci beizzot zellot mikká ói giyé bálla bóli óre. Te lekin théngor mazé biri dile yó théngor biri zibá asé íbaré keñl loi óre, gola loi óre sidá connect gorí óre di fare, lekin ítara sira sirif théngot bidiyé de, átot no de, keñlor mazé yó no de, yar baade gola loi óre milai óre yó no de, biri zibá asé íba ítararé. Te háir yían dhilla cúkuriya. Yar baade arekkán hálot, Rohingya koume social mediat dekí óre beci afsus, ocánti, perecani zahir goredde kiyór karone. Ze thaimor mazé media ókkol íbattú interview gorí sólasali goredde asé, e thaimor mazé kessú mamala dahá giyé. Te Bangladecór media ókkole zehón íbattú sólasali goijjé, e thaimor mazé íbaye Bangladecór pablikor hókumotor cúkuriya goijjé de fúna giyé. Kiyólla hoddé hoilé cúruttu dóra Rohingya koumoré Bangladecór hókumote pablike support gorí aiyédde yíanor mazé. Te yar baade Rohingya koumor ziyán niki repatriationor babote kessú hotá fusár goijjé, íbaye hoibólla sail. Lekin eçé ekzone hero bonibolla kucíc goijjé de, íbaré bola zuri théli óre ukiya duñrai diyé, logiyé gorí zana giyé. Te yían dekí óre Rohingya koume beci mani ocánti perecani zahir goijjé de yían dahá giyé. Hárikka nozor bái enol, aró bout kessú dahá zar social media mazé, Filistinor ikká loi óre, Rohingya koum loi óre, Filistinor maincé zendilla duk far, endilla Rohingya koum yó duk far ódde. Filistinor maincór age dóra Rohingya koume zulum hái hái óre aiyér Arkanor mazé, asol mazé hoitó sailé. Filistinor mazé zendilla maincé morer, baade endilla dhoilla boilla dar, buijjó né? Yar tuáñre zulum aró bec Rohingya koumor uore, añárar Rohingya koumor hodún maa ókkolor uore, bóinain ókkolor uore, military yar de Mog bagi ókkole burai goijjé de asé, gura gura fuaindóre hodo kisimor goijjé de asé, buijjó né? Toi duniyar mazé hodún dece dahá za de, hodún maincé dahá za de, Filistinolla bóli óre beca beci endilla horotal ókkol baade dhoilla boilla tarár decor mazé ere lorai goijjum, en goijjum, hon goijjum hoóde dahá za. Ar hodún hodún Rohingya koum yíantu dháke. Buijjó né? Tará nize de kessú gorí no fare Rohingya koumolla bóli. Te zetará niki Rohingya koumolla kessú mehénnot kucíc goríbolla bóli óre gorédde dahá zar, ítararé dóri óre bon gorí rakér. Rohingya koumor hon hálot óibo en hoiyóre Rohingya koume afsús perecani zahér gorédde dahá zar social mediar mazé, specially WhatsApp or mazé adde endilla aró zaga ba zagar mazé. Toi hás gorí óre Rohingya koume hoódde ki, tuáñra to añára Rohingya koumolla honó kisimor hámdordi dahá no foribó, kessú gorá no foribó. Aziya Rohingya koume duk faiyé de beci deri foijjonto tor dhakor zaga. Buijjó, añára Rohingya koumor honó hálot no. Zibá mehénnot gorédde asé, kucíc gorédde asé, ibáre ar dhíka to Rohingya ókkole hañdi hañdi video banai, lekáleki gorí gorí óre Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorédde yó dahá zar. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé, íbaye nizor fura zindigiré, íbar ayecí kúciré, íbar fura ziyán ki azadi accíl, cánti yíanor kurban gorí óre, aziya Rohingya koumor azadilla bóli óre, Rohingya koumor hókolla bóli óre, Arkanor mazé musolman, mani Islamoré zinda rakíbolla bóli óre, aziya íba góille goi de uggúa endilla morot, morode mujahid. Íbaré tuáñra keéngorí óre, endilla gorí óre, góror faillé íbaré onora eri di félo. Íba honó Bangladecor honó kisimor hóti no goré, honíkkare nuksan no goré. Toi íba endilla Bangladecor mazé dabai ocúd goittó giyé de en hoi Rohingya koume hañdi hañdi dorhás gorédde yó dahá zar, social media mazé fottí din fottí din video ókkol neli aiyé de dahá zar uá. Toi yar baade bái, en ól añí ekkán, Rohingya hodún eçé TikTok estemal goródde maincóre ekkán añí request goríbolla saidde. Añáttu yar age TikTok no accíl, no tákile añí ehón TikTok kúli, añí TikTokor mazé honó video no sai. Lekin hodún Rohingya koume video, Zoom meeting ókkol goródde, Zoom video ókkol goródde dahá zar, maincé añáre screenshot di aiccé de asé hodún Rohingya báin ókkole. Ziínor mazé tuáñra Bangladecor ziyán ki flag bota asé de asé, yíanoré beizzoti, behormoti gorór onora, uñr odde odde dahá zar, buijjó né? Meherbani gorí yían no gorí honó hálotor mazé Bangladec ziyán dec asé, Bangladecor ziín pablik asé, ítara beci boro muhsin Rohingya koumolla bóli óre, ítara Rohingya koumoré hámica bar bar, mani ki no hó, moka diyé, Rohingya koumoré ítara rahám goijjé, zaga diyé. Buijjó né? Tará decor mazé tákibolla, háibolla, loibolla, lorasora goríbolla. Rohingya koumor hók ziyán asé de asé, yían dok no dok yían fisá aiyé de. Buijjó né? Te Rohingya koumor hók ziyán asé de asé, yían honó Bangladeci di no faribó, Bangladecor pablike di no faribó. Buijjó né? Te Rohingya koumor hók Rohingya koumottú lowa foribó de. Lekin añára Rohingya koume Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé, íbaré zodi dóri félai den hoddé hoilé, yar baade yó tuáñra Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorí faribá, request gorí faribá, hañdi faribá, zeén mone hoó yían goró. Lekin tará decor hókumotoré, pablikoré, especially tará decor ziyán ki flag bota asé de asé, yíanoré beizzoti, behormoti honó hálotor mazé gorí no faribá, buijjó né? Duniyar mazé hár ekkán decor izzot ziyán asé, corman ziyán asé, yían ki hoi faro né? Fura decor foila cúdu bota flag ziyán asé de asé decor, yían izzot. Onora yíanor mazé sidá théng dódde hoilé beci naric, mani nakis hotá. Yar baade tuáñra Bangladecor gínoré endilla goródde yíanolla bóli abar kessú Bangladecor maincé ar yar baade kessú Rohingya munafik ókkole Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir fotóre dóri uñri uñri óre dhoilla bodhoilla gorí Facebookor Zoomor mazé goródde dahá zar. Kessú Rohingya báin ókkole afsús perecani gorí gorí óre inore more bout báin de diyé de asé báin ókkole Allaré gobá gorí homodde. Mui TikTokor live inno dikom no som, lekin more diyé de maincé asé. Buijjó né? Añí songuri biccác dir onorare, buijjó né? Te etolla bóli bazi ól, meherbani gorí óre tuáñra ín no goríba, Bangladecor honó hálotor mazé beizzoti behormoti no goríba. Ítara boro, beci boro ehésan mone añára Rohingya koumolla. Te request goródde.